Кіндігім кесілген жер, кір жейдем шешілген жер. Тұяғым кесілген жер, қиялым көсілген жер. Тарбаға тайым менің, қормалан қайым менің. Аймағым менің, айбарым менің. О, жамағат қалайып! Бергенін алла алмасын, өсе берсін малбасын, көбейе берсін жанбасын, жағаңнан дұшпан алмасын, көңілдерің көпке самғасын, достарыңның көңілі қалмасын. Еккен егін солмасын, алабота басмасын, адам екен қорласын, жалпақ жатқан жайлауға бөтен құрмыс болмасын, еккен бұл қазақты күнге сәлем жолдасын, таба болып қария, қалың ойға шоңбасын, есіктегі сәбидің бақайшығы. Қонбасын, қырсып қайта шалмасын, апыр топыр болмасын, жау жағадан алмасын, бөрі төптен шалмасын. Топ бастаған жігіттер өрге тарсын арбасын, ел билеген патшаның екі егі талмасын. Көздер болсын тамшыдан, дәрия болсын қаңсыған, аман болып еліміз асығы түссін алшыдан, құт береке қашпасын диқаменен малшыдан, бақыт ашып қақпасын, әңгі бақи жаппасын. Әлі жала қазақты іздесе де таппасын, қырсығынан сақтасын, үдетінен сақтасын, көк туымыз желбіреп, бірлікке бұрсақ атпасын. Уа жамағат қалайық, үлкеннің Адананың тілін алайық, егеменді еліміздің кәдесіне қажетіне жарайық, ел іргесі аман болсын, бейбітшілік заман болсын, осы айтқаным қабыл болып атаменің тәмам болсын. Аллаху Акбар! Алтай ертес сенің бір намасың, қызғалдақ ғұмырымның құндағысың. Мен сенің бағыңдағы бұлбұлыңмен жаралған жамалыңды жырлау үшін. Кермей-ақ кербез дала тербетілген, айналайым келбетіңінен. Қыран тау құмай белді, шығыстай шырайыл елді. Табам ба шырайын алсам жер бетіңмен. Қоғалы қоңыраулы сайсан көлі, марқа күл мөлдіреген ай сәулелі. Шыңғыстау тарбағатай қос биігі, жасай бер туған жерін жайсан белі. Кермей-ақ кербез дала тербетілген, айналайын келбетіңнен. Қыран тау құмай белді, шығыстай шырайыл елді. Табам ба шырайын алсам жер бетіңмен. Кермей-ақ кербез дала тербетілген, айналайын келбетіңмен. Қыран тау құмай белді, шығыстай шырайыл елді. Табам ба шырайын алсам жер бетіңмен. Кермей-ақ кербез дала тербетілген, айналайын
сеңнен қыран талқымай белді шығыстай шырайы берді табам ба шырайын алсам жер бетіңмен кермейік кербез дала тербетілген айналайын келбетіңмен қыран талқымай белді Шығыстай шырайы делді Табам ба шырайын алсам Жер бетінмен Табам ба шырайын алсам Жер бетінмен Шымаралатқан әделені Көк тудың желбірегені Жаныма қуат береді Таласқа түссе жан мен ту Жан емес маған керегі Көк тудың желбірегені Kabiler kılamasın, balalar, analar köz yaşın bulamasın. Degen atmen, osu kök buyraktı, kök köstap, Kazağıyım, ben Kazağım ben, birge bulaştı. Alga Kazakstanım! Alga! Jaŋgırtsın dausun, senin mınau bebireu taŋ men tasıŋdı. Tulparga konsa, Kazaktın jigi kaynaydı ruhu. Оттай жанды жасынды, ата-бабам халық ізі қалған қарт мекен. Көк туым тұрсын көк белінде желбіреп, алға Қазақстан! Алға! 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 Шырайыңыз шығыс түрттерінде, арғаған дәйдің өзіне, атқылыңыр азаматтың жүректі де білекті, елімізді, жерімізді. Қорғап, осындай көктіңізді желбіреткен азаматтыға қалыпты уақытта ұп келгендеріне рахмет. Қазағым жасай берсін, егемен дейінде тұрақты тұрыстық басын. Мәдениетіміз, тіліміз, дініміз өсіп өркіндей берсін. Амин. Қазақстандағы 30 ұлт аман есен болсын. Амин. Қой үстіне бастырғай жұрт қарайтын заман болсын. Амин. Қазақтың заман болсын. Амин. Бақыттың базарында, Алланың назарында. Амин. Аман болсын, Қазақстан. Алла. Амин.